Wunpawng sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw KBC muna gyit hkai magam jap kaw nna, KBC nsen muna online TV lamang ni hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning Oktoba shata 13 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Sahkung Seng Pan hku nna hti shana tang madun mat wa na re. KBC laili laika hte htangdip magam dap shiga. KBC laili laika hte htangdip magam dap kaw nna woi awn galaw ai laika ka ladat sharin hpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 9 kaw nna 12 ya laman, Mungna Lawang, Buga Hpung, Waimaw ginwang hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Jahpui, Htingnai, Hkahku, Sama, Waimaw hte Myitkyina ginwang ni kaw na yawng marai 29 du tsup ai hte sharin ya lai wa sai. Sharin sara ni gaw Sara Maju Tu Ja, Jinghpaw Ga Si Ga Ngau, Sara Nru Du Htoi, sumroi ka ladat ni hpe wa du sharin ya sai lam shiga na lu ga ai. Uru Sengmaw ginwang Ramma sharin hpawng shiga. Uru Sengmaw ginwang Ramma magam dap kaw nna woi awn ai hte, manga lang na Uru Sengmaw Ramma sharin hpawng hte, 19 lang na KBC Ramma masat nhtoi lamang hpe, 2018 ning Oktoba shata 9 kaw nna 12 ya laman, Namya Buga Hpung hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hte Uru Sengmaw ginwang Buga Hpung shagu de na ramma ni yawng marai 410 du tsup ai hte, wu wu di di galaw lai wa sai. Sharin sara ni gaw, Sara Jangmaw Nan Hpung, KBC Ramma Hpa-awn, Gawng Malai Tai ai Amyu ngu ai ga baw, Sara Ningrang Tu Nan, KTCS Amyu Sha de Hpaji, Rev. Marip Bawk San, Tanghpre Buga Hpung, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hta dan pru wa ai Karai Kasang a lagaw hkang ngu ai ga baw ni hte wa du sharin ya lai wa sai. Matut nna mahkawn sharin ai lam hpe Sara Awng Lum Bless, Ramma hte sut masa hpaji hpe special talk hku nna Sutdu Hpawa Seng Gun kaw nna n-gun jaw lai wa sai. Sharin hpawng hta Gawng Malai Tai ai Ramma ngu ai mahkawn hpe buga 19 kaw na ramma ni hkawn shingjawng ai lam, nambat langai Lawng Hkang, nambat lahkawng Hpakan, nambat masum Kate buga ni lu mat wa sai lam shiga na lu ga ai. Sama ginwang Ramma Gawdin shingjawng lamang shiga. Sama ginwang Ramma magam dap kaw nna woi awn ai hte, Ramma Gawdin shingjawng lamang hpe 2018 ning Oktoba shata 11 ya kaw nna 22 ya laman, Bansa Ziun Buga Hpung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Gawdin Lungseng ninggang kashun shingjawng ai lamang hta, Sama ginwang Buga Hpung kru kaw nna ramma ni hku nna, Namhpam Ninghkap, Mungdan Gawgap ngu ai ga baw hte shingjawn sa wa na re lam chye lu ai. Shanglawm shingjawng ai buga hpung ni gaw, Garayang buga, Namsan buga, Jaw buga, Tabak buga, Bansa Ziun hte Mada buga ni re lam chye lu ai. Lungseng ninggang kashun ai lamang hpe gaw, 2018 ning Oktoba shata 22 ya shani hta galaw sa wa na re lam, yaw shada ai lam gaw ginwang ramma ni rau sha hkrum tsup lu u ga, ramma ni namhpan hpe koi nna hkamja rajat wa u ga, ramma ni a atsam marai hpe shapraw lu u ga, ngu yaw shada let galaw nga ai re lam shiga na lu ga ai. Kengtung ginwang Ramma magam dap shiga. Kengtung ginwang Ramma magam dap kaw nna woi awn galaw ai, sanit lang na Kajaha buga ramma hpa-awn ni a sharin hpawng hpe, 2018 ning Oktoba shata 9 ya kaw nna 15 ya laman, Hkristan ramma ni dai ni hkrum katut nga ai Hkrit Tsang Hpa Lam ngu ai ga baw hte, Wunpawng Christian Church, WCC, Chiang Mai, Thai mungdan kaw galaw nga ma ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta buga ramma hpa-awn ni yawng marai 18 du tsup ai hte galaw nga ma ai lam, sharin sara ni gaw Rev. Wu Naw Naw Mai, Sara Bau La Doi, Amu Madu WCC, Sara Num Sumlup Ban Seng Ja ni hku nna n-gun mi alu sharin ya ai lam, sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, buga ramma hpa-awn ni hpe n-gun shajat ya na matu, lahpa galai la na ramma hpa-awn ni hpe shalat la na matu re lam, Kentung Ginwang ramma hpa-awn Sara Lahpai Zau Awng kaw nna shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.